Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alas-salah. Hayye alas-salah. Hayye alel-felah. Hayye alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah. La ilahe illallah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. نشهد يا رسول الله أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين من ربك، فصلوات ربي وسلامه عليك وعلى آلك وأصحابك ومن اهتدى بهديك واستنى بسنتك إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها وهو خير الوارثين. ثم أما بعد، قال لي خشكو برا البراهية هي فيا مش خدي تعالى أو رب العالمين روجي ونفيج وطاعة وعبادتي موهمي بالصلمانة قبيل بكد. رب العالمين مهميا بديباف بكسوكار و هر کسی که محجی کری و حشمه کری یا ربی تو همیا اشوانا حسیب که ده برخاطروان ده شوید پیروز و مبارک اش آگیر جهنم آزاد بکی. یا ربی هر گنج که ما هر کسی کشمه برف ریکه که خلد و چی بیت یا ربی تو بزفرینه و سر ریکا راست و درست. یا ربی هر کسی که نساخک هبید مبتلایک هبید یا ربی وی بلای سر راکه، یا ربی شفا و سلامتی بوان نساخا فریکه. یا ربی هر کسی که دستنگاو بیتن یا ربی تو بردستی وی فره بکی. یا ربی تو اشما باشتر رزانی ما چی پیتی وی محتاجی هنه، یا ربی تو وان پیتی وی محتاجیت ما بو ما برگ و بینی کد خیر دنیای دا و قیامت دا ما بیتن یا رب العالمین. گلی خشکو برا اف هیوا پیروز و مبارک خدای تعالی بیجیتن وصف وان کد بیجیتن ایام معدودات، یعنی هندک روجن و فعلا جه هندک روجن بری چند روژه که مدگوتی صبحی رمضانه افروکه ام همیه کار هندت کین برف ججنه و چین و عیده و چین سروبرت خود کین بو ججنه سالیه چن و انسان عمر یچیتن وقتك دهید ام ده سریه عردی چین ده چینت قبرادا، وقتك دهید ده شوان قبرا درکوی، وقتك ده چین عرد محشره و ده حق و حساب هی نکرن حتی انسان دی ماهیکاوی آن برف بحشته و آن برف جهنمه و چیتن. شبر هندي خود تعالى صورة آل عمران داد بيشتما يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرة. Ve ma amilet min sû teveddu lew enne beyneha ve beynehu emeden beîda. Ve yuhezirkumullahu nefseh. Xwedê Teala dibêjte me, Rojek dihêt wextê însan dimirî û çîte beramberî Xaliqê xwe, her tiştekê me kirbî dihête ber singê wî. Başî û xirabiyet wî hemî her êkê ji me ka çi başî hene çi xirabî hene hemî dihêne pêş çavêt wî. Yewme tecidu kullu nefsin ma amilet min xeyrin muhdara ve ma amilet min sû guneh û me'siyet û xeletî evê dikirîn teveddu lew enne beyneha ve beynehu emeden mabeyna wî wê nefsê û ew tiştê kirî emeden be'îde. Xwedê Teala yê me agedar ke dibêje ve yuhezirkumullahu nefse. Xwedê Teala dibêje te te hişyarî xwe bî. Cehnema hey û beheşta hey bo xwe bike. Ji ber hindê gelî xişk û bira emir yê çît, wexit yê çît. Wekî me gotî wê roja dî bo me gotî Remezan de ev e ev e em bûyne ev e şeva 23 yê. Yanî yê çît in xilas. Çima? Me çi kiriye hetanî ke? Ji ber hindê wextê Xwedê Teala Sûret-el Mu'minîn de dibêjît, Qale kem lebithtum fil ardî adede sinîn? Qalû lebithna yewmen ew ba'da yewm. Qalû lebithna yewmen ew ba'da yewm. Her yekê ji me evêt em li vêrê hizra xwe û emrê xwe bike. Çend diş emrê te li bîra te ye? Eger emrê te 20 sal bît, eger emrê te 30 sal bît, eger emrê te 40 sal bît, eger 50 sal bît, eger çend bît. Eger tu bihê jiyana xwe bo min bêjî, ew 40 sal an ew 30 sal an ew 20 sal saetekê de dê bo min xirekê bêjî. Eger saetek jî dê bêjî geleke ez bibêjim. Me'l ilm sala tu yê jiya. Vêca wextê tu qiyasa wê dikey li gel rojeka heşrê bes ew roja em ji pêr ve rawestîn 50,000 salê dinyayê ne dê çi bîtin? Ji ber hindê wextê xwe qala kem lebithtum fil ard hîn çend mane ser riyê erdî ededesin çend sal hîn mane ser riyê erdî qalu lebithna yewm ihtimala rojê bît an parçekiş rojê. Îca ji ber hindê gelê xişk û bira gelek kafer e însan baş hizra xwe biket. Ji ber hindê Xwedê Teala qalu lebithna yewmen ew ba'da yewm fes'elil adîn qale in lebithtum illa qelîla. Xwedê Teala cewab in lebithtum illa qelîla lew innekum lew ennekum kuntum te'lemun. Eger hîn bizanin fetra riyê erdî geleka kêm e. Vêca ji ber hindê gelê xişk û bira ev e 23 roj ev e 22 roj. Ew zehmeta te birî ya dihî û ya pêr xir ji bîra te çû. Ew şeva tu timîniye hişyar û tu îbadet û taeta xwe dikey ji bîra te çû. Bes ew xêr hate nivîsîn. Ew însanê dixûtin û vedixûtin û rojiya negirît. Zikê xwe têr kir. Bes ew xêr jê çû. Êdî nahête ve. Ew kesê nivêjê dixwe neket. Ew wext jê çû, li wê rojê neşêt êdî bikete ve. Çû. Ew ê gunehê û mesiyetê diket, xweşî û lezzetê di mesiyetê çûn. Bes mesiyet hate nivêsîn. Wext me yê may, me ev heft rojeyê di may. Şevêk Leyletil Qedrî, pîrozbahiya wê û bereketa wê, Xwedê Teala dibêjît fîha yufraqu kullu emrin hekîm emran min indina inna kunna munzilîn. Eqdarê Xwedê, Xwedê Teala herî kişme wextê xulqiyet kirî hêşta zîkê deykê xwe da qederêt me xiryet hatîne nivêsîn. Eqdar Xwedê Teala hindek cihiyê danan dîn qeder têda tête guhorî. Û lewa hedîsa Pêxemberî eleyhîsselatu wesselam dibêjît Eddu'au welqeda'u ye'telican fis-sema heta tequmus-sa'a. Dua û qeda, ew qedayê Xwedê Teala ser te nivîsî û ew dua tu dikey, dua şerê wî qedayî diket nahêlît bihête xarê heta roja qiyametê. Ew jî her bi qedera Xwedê Teala ye. Her şeva Leyletil Qedrî Xwedê Teala dibêjî tu di wê şevê de fîha yufraqu kullu emrîn hekîm ew eqdarê di wê sala tihêt di wê di wê rojê de tihêne tehqîqkirin. Wextê tu îbadetî dikey, wextê tu xwe nêzîkî Xwedê Teala dikey, wextê tu hîvî û ricayê jê dikey. Ya Rebbî tu eqdarêt min bi guh re bû baştir. Ya Rebbî sihheta min baştir lê bike. Ya Rebbî rizqê min berfirehtir lê bike. Ya Rebbî eyalê min. Salih bike ya Rebî her tiştekî tu muhtac bî. Her pêtiviyeka tu muhtac bî yê dinyayê û yê di qiyametê de. Yanî sehabeyê Pêxemberî eleyhî selatû weselam gotî heta nealêt wan wextê dipiçiyan daxwaz ji Xwedê te dua dikir ji Rebbil Alemînî hemî gava ku harîkariya wî biketin wê şola hosa besît û bi sanahî jî berêk vebînîtin. Ca ji ber hindî gelî xişk û bira gelek kafer e di van şevê di boxa mayî de em boxa taet û îbadet û xwe nêzîk bikeyn. Ji ber hindî Xwedê Teala wesfa wî însanî diket. Ew ê bi xemit xotin taet û îbadet û wî însanî ew ê pişt guhê xwe dihavêtin. Xwedê Teala dibêjit Meselul ferîqeynî kel e'ma wel asem wel besîr wes semî hel yestewiyanî meselen efela tezekkerûn. Baş bîra xwe bîne. Erê ew însan ew ê kûre û ew ê la ew ê ew ê ew ê ew ê ku gulê nabîtin ew însan yê ker e û yê kûre ye. Ew însan dê wekî wî bît ew ê dibînîtin û gulê dibît wekî êk nabît. Mustehîl ew ê ev ê kûre û ev ê bi çav wekî êk nabin. Ev ê ker gulê nebît û ev ê gulê bît wekî êk nabin. Geleka ferq e. Evê gulê nebî tu dê pîşareta li gel axivî. Evê dîtir tu dê axiftin wî têgihînî. Evê tişta dibînî dê tişta nîşadeyî bes evê dî nebînî tivê tu destê wî bigirî beye def wî tiştî. Gelek ferq e teamulê. Dibêjî Xwedê Teala jî dibêjte ew kesê bizanît xêr û başî çi ye û biketin û ew kesê neketin gelek ferq e di mabê. Wekî kore û mirovê bi çav, wekî mirovê ker û mirovê Yê guh lê hey û gulê dibîtin tişta. Îca ji ber hindê dibêjîtin baş hizra xwe bike. Û mirin ya bi dîf me da hemiya da. Xwedî Teala dibêjte pêxemberê me, xweştiviyê me Muhemmedî sallallahu aleyhi ve sellem, Inneke meyyitun ve innehum meyyitun. Tu jî dê mirî ya Muhemmed û ew jî dê mirin. Em hemî dê mirîn. Hizra xwe bike. Ezîztirîn kes li ber dilê te. Wextê tu mirît. Îhtîmal e heyva ewilî her rû tu biçiye ser ziyareta. Piştî hingî dibîte hefteyê carek. Piştî hingî îhtîmal e heyvê carek. Piştî hingî eyd bo eydê dê çî. Piştî hingî biraderekî gotî gotî em çûyn gotî mabeyna bajêrî û gundî gotî wextê em ber gotî me xîret nedikir biçîne ziyareta Da Fathekê bo babê xwe bixwîne. Gotî wextê em çûn ber ziyaretê di siyarê de jî em neta ji ber siyarê de me Fathe bo dixwand. Em ê di ber meqberê re çûn. Welê tê tebîeta jiyanê hosa ye. Tebîeta jiyanê hosa ye. Vêca ji ber hindê mirina bi dîf me de hemiya de hey. Bi hîvya hindê ve nebe êkê dîf te de bo te tiştekî bike, bo xwe bike. Ji ber hindê Rebbil Alemîn bîra me wî mewqifî diînîtin. Hetta îzâ câe eheduhumul mewt qâle Rabbî irci'ûn le'ellî e'melu salîhan fîmâ terekt. Ji wana nebe hişyarî xwe be. Ji wana nebe bêje ya Rebbî wextê bîte gava mirinê ya Rebbî min bi zivrîne ve da bi xwe bikim. Lewa di kurdewariyê de jî em bêjin malî ne bo kurê baş ne bo yê xirab hêle. Yanî bo yanî meqsed jê ew bo xwe bike. Xwe nehêle. Ew ê rizqê te da, rizqê eyalê te jî dê det. Ew ê tu nehêlaye birsî, eyalê te jî nahêl te birsî. Bes tu sehkê ew tiştê daye te ka tu dê çi pê key, dê xwe pê nêzîkê Xwedê Teala key an dê jê dîr kevî. A ji ber hindê Rebbil Alemîn bêjî te we lê nehey heta digehê wê rêşnî bêjî Rabbi irci'ûnî le'ellî e'melu salihan fîma terekt kella. Inneha kelimetun huwe qailuha we min weraihim berzexun ila yewmi yub'ethun. Ca ji ber hindê gelî xişk bira gelek gelek kafere însan baş hizra xwe biketin û sehkete xwe ka berevkîrê veçît. Ca lewa ew zehmeta tu dibey sibehî dê bîte cejin û dê keyfê key û dê têr xoy û vexoy dê her ji ev birse û ev têne xir dê ji bire. Ya par li bîra kê maye remezana par ka te çi zehmet vê re biriye. Çû, bes xêra wê hate nivêsîn. Ew kesê Remezan xarî û negirtî, guneh bo wî hate nivêsîn û xweşiyêt wî xir çûn. Ja ji ber hindî gelî xişk û bira, herêkê hizra xwe biketin wê rojê, wextê Xwedê Teala dibêjte me di Sûret-el Îsra de, Ve kulle însanîn elzemnahu ta'iruhu fî unuqih ve nuxricu lehu yewmel qiyameti kitaben Yelqahu menşûra, Îqra kîtabeke kefa binefsike lyewme aleyke hesîba. Wextê Rebbil Alemîn roja qiyametê welillahil mesel e'la bişte te were eve kîtaba te. Eve emelê te evê te me bo te nivêsên. Îqra kîtabek, bixîne. Tu bi xwe hesêbê li gel xwe bike. Gelek cara eyalê mirivî dê tiştekî ke tu dê bêjî baş e, eh ev e, diyala hema tu bêje sehke ev tiştê yê baş e, yê dirist e, yê xelet e, ka tu bêje min. Rabbil Alemîn wê rojê dê hesêbê li gel min û te ket, gelî xişk û bira. Ez û tu sehkeyî ne ef'alêt me. Taeta me ya dirist e, îbadeta ya me ya dirist e, exlaq û rewiştê me yê dirist e, malê me yê dirist e. Tiştê xwe xireka divêt baş hizra xwe tê de bikem çiku rojekê dê beramberî Xaliqê xwe rawestim û Rebbil Alemîn ewî defterê min xirekê dê nîşan min bed. Dibişte min dê kerem ke tu bixîne û tu hukmî ser xwe bike ka berev çi ve dê çi. Ji ber hindî gelê xişk û bira fere li xwe bi zivrî neve. Sehkeyna xwe eger van 22 roja de hêşta me tiştekê baş nekirbît heft roj minêt may. Bi xwe tiştekî tê de bikim. Li xwe bi zivrime ve mucittir lê bihêm. Çiku însan tebîeta xwe hindek cara tembel xwe berdetin, tembel ketin dê û ewê dê hema nivêjê bikem, bila nivêja min li mal bît. Van roja hewl bide hindî te pê çêbît nivêjê xwe bi cimaet bike. Çi ne çi ne baba nivêja spêdê û eyşa ji destê xwe neke were bi cimaet bike. Da were şev nivêja bike. Da ew îbadet û ew taet bo te. Tu nizanî te hindî şevekî ji van şeva şevê te ev şeve êkî ji wan şevet Leyletil Qedrî ne. Te hindî tu ketiye tu wê şevê de û Xwedê Teala gotî min gunehê vî mirovî, vî ebdî xefirande. Faydeke ew îbadetê tu dikey îbadetê xêrtir e ji hezar heyva. Yanî ew îbadet ne ya kêmet û ji ber hindî Rebbil Alemîn Suret Zumer de dibêjte me Qul ya ibadiyellezîne esrafû ala enfusihim la teqnatû min rahmetîllah innallahe yexfiru zunûbe cemî'a innehu huvel gafûrur rahîm. Nebêje min çi gunehê dikirîn û gunehê min çendê mezin in. Li xwe bizivire û tûbe bike û wan guneha betal bike, wan xeletiya bihêle. Dergehê tewbeyê vekiriye, hêşta tu yê sax î, heyveka xêra ye, heyveka bereketê ye, heyveka hindê ye Rebbil Alemîn dergehê cehnemê digirî, dergehê beheştê vediket, rehma xwe darêjî te ser riyê erdî. Wê rehmê pitirtir ku Xwedê Teala di vê heyvê de û di van şevê pîroz û mibarek de Quran nazil kir. Axiftina xwe bo beşeriyetê û însaniyetê înan dexarê. Ji ber hindê gelê xişk û bira, divêt ez heger çi nebî çi nebî şukra Xwedê Teala bikem ser wê îba wê berhem û wê kerema ku ew kitab axir kitabê ji esman e, axir peyvê Rebbil Alemînî bo însaniyetê pê dexarê, di van şeva de bû. Rêzê li van şeva bigirim. Hurmetê lê bigirim, îbadet û taetê bo xwe têda bikem, supasiya Xwedê Teala bikem ku ez ji wê ummetê hisêb kirîm, ewa axir kitab bo hatî û axir pêxember û resûl bo hatî. Tu ji wê ummetê bî fexrek e, şanaziyek e, serbilindayiyek e. Misteheqî hindê ye însan daîmen supasiya Xwedê Teala jê biketin. Ji ber hindê gelî xişk bira ev rojê tûsa Bi xêr û bi bereket ev şevê tûsa bi biha nekuje bi xefletê. Bo xwe faydeyî jê bike, bo xwe menfîetê jê bike da Rebbil Alemîn dergehê rehma xwe bo te bigirîtin. Her wisa ev wexte wextê hindê ye zekatî û sedeqata ji malê xwe bîniye der. Ev wextê yê hindê ye harîkariya mihtac û feqîra bikey. Ev wextê yê hindê ye tu destê xwe vekey. Pêxember eleyhisselatu wesselam gelekê merd bû. Ve kane ecwedu ma yekunu fî Remezan. Di heyva Remezanê de gelekê merdane bû Pêxemberî eleyhisselatu wesselam. Kane kerrîhil mursele. Çawa hewa dihêt, wextê ba dihêt tişta li gel xwe. Wesa Pêxember eleyhisselatu wesselam tiştê dihate destî de da. Ap wî dilê fireh, em hemî dilê xwe fireh keyn. Hewl bideyn, harîkariya ê ku dû bikeyn. Ew tiştê pêtivî û pêwîstî me pê hey em hemî tişta cihbecih bînin. Ji ber hindê Xwedê Teala di Suret El-Imran, Suret Ali İmran de bije وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللّٰهُ مِنْ فَضْلِهِ هُوَ خَيْرًا لَهُمْ بَلْ هُوَ شَرٌّ لَهُمْ سَيُطَوَّقُونَ مَا بَخِلُوا بِهِ يَوْمَ الْقِيَامَةِ. Xwedê Teala dibêjî tu wê hisêbê nekin. Ew tiştê Xwedê Teala kerem li gel te kirî. Ew mal te ji keyfa ewî dî neye. Fedlê Xwedê Teala ye, kerema Xwedê Teala ye, ewî da te. Ne te bi hêz û quwetê xwe, hizra xwe û qarûnî neke. Nebêje înnema utîtuhu ala ilmin ind. Nebêje bi ilmê xwe û zanîna xwe û şerezayê. No. Ev e ji fedlê Xwedê ye. Bêje kerema Xwedê Teala ye. Ev ev e ew e ew e Rebbil Alemînê li gel min kirî. Heriş wî Xwedê Teala da te da îmtîhanê bi te biket. Têstekê yê bi te diket ka dê heqê feqîr û jare û xêr û sedeqata jê îniye der an ne. Ji ber hindê dibêjît ew kesê bexîliyê biket mena wê ew heqê Xwedê Teala kiriye tê de jê neyîn te der. Bima atahum min fadlih huwe hisêb neke baş e bo te, hisêb neke malê te dê bi bel huwe şerrun lehum xirabiye bo wan. Û dê bîte guneh û mesiyet û roja qiyametê dê wekî qeydek û zincîrek bîtin rex û dûrê stihê tu wan. Ji ber hindê gelî xişk û bira gelek geleka fere. Di van roja de ev ê hesa yanî axleb xelkê me zekatê dixwe di vî wextî de diînte der. Geleka fere zekatê an fitra. Taybet yanî fitre geleka pisyariş min kir. Pa heke em erzaqî bînne der. Teben yanî Di wextê pêxemberî de eleyhîsselatu wesselam yekem tişt, yanî di wextê pêxemberî de her erzaqê hatiye tewzîkirin. Bes divê tu bizanî boçî di wextê pêxemberî de eleyhîsselatu wesselam erzaq hate tewzîkirin. Erê tu here di waqi'ê wan de û di mujteme'ê wan de kê ji wan pare hebûn. Yanî hindek mehdûd hebûn çunku hemî zêr û zîv bûn parê di wan. Xelkî tişt diguhartin. Da qespê bi genimî guhurîtin an da bi mêwîja yanî tişt pêkûdû diguhartin da bi şên bijîn. Xelkî hemiya pare nebûn. An da erzaqî bet da cilka înît an da tiştekî çêketin firoşî da erzaqî şîna wan tişta înîtin. Çiku pare hin nebû di destê xelkî de bişêt. Yanî tu wextê di babê me de û bapîrê me de tişt diguhartin. Ne neşmêje. Tu wê hisê bike berî 1400 sala çawa bû. Geleka tebîî ye ku dê ew erzaq bî. Wextê ehlê Yemenê sehabe çûne wêrê û ew ê dî bû. Ewan ew tişt nebûn, ewan şîr ew ê dî keşk ew vane wextê mastî hişt ken ew ê dî gotî me ew dibêjine el aqit ew bi erebî we dibêjine keşk. Ew hebû. Pêxemberî gotî bila dirist e ji wî jî bide. Bi wan di boçî çiku xarina wan û ew diya ew tiştê wan hey ew e. Ev rûke tu li vêrê yî. Wextê dibêjî tu yên umûm ew ê dî xarina vî welatê. Erê eyalê min û eyalê te çi dixwin? Birinc û avka dixwin? An çine Chick-fil-A û McDonald's û ewan met'ema? Heqîqet yanî em hemî îzraxa bikin. Çi dixwin? Qût ehlil beled eve ye dî Allah. Divê tu para bide yê biçî çik fileyekê bikirîtin anê wê dî. Tu jinî dê bêje walla birincî û dexlî û sunnet e piştî hingê tu ğayetî ji zekatê çi ye? Tu mesleheta feqîrî pê biderêxî. Yanî feqîrê vêrê mihtacî birincê te nîne, mihtacî şekira te nîne, mihtacî tovê te nîne, mihtacî genmê te nîne û arê te nîne. Xwedê hikmeta para detê yê wan tişta dikirît. Bes îhtîmala mihtacî para bît da îcara xwe bidet, da heqê kehreba xwe bidet, da heqê panzîna xwe bidet, da heqê înşurensa siyara xwe bidet, da cilka bo eyalê xwe bikirîtin. Tu dê sehkeyê mesleheta xelkî. Esil tê de zekat çi ye? Zekat ji malî, ji zêr û zîvî tête de. Zekatil fitr jî ser evê hisêbê ye. Heke tu hisêb kî bica ji ber hindî gelî xişk û bira. Gelekê ti heyîn tu neşêy waqi'ê Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem hemî tiştê tu wî bîniye di vî wextî de. Dê baş e di wî wextî de siyare nebûn. Em dê bêjin pa em na naçê bî bi siyara biçîn. Em dê pîya hênî çû dê rabîn hespa herêkê ji me bixwe hespekî kirî tu ev dî key. Meqûl e. Yanî ji ber hindê tu vê tu li gel waqi'î ew sunneta Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam li gel wî waqi'î û ew waqi'ê evrûke tu tê de dê çawa bi kar înî, dê çawa cih be cih înî. Ew geleka fere û geleka giring e. Cilkî meselen Pêxemberî aleyhîsselatu wesselam çi cilkî dikire ber xwe? Eger Pêxember aleyhîsselatu wesselam tu nîket wextê me de tu vêrê de bihêtin. Tu hizirkey dê dijdaşî kete ber xwe an dê qemîs û pantolona kete ber xwe? Dê wekî mujtemeyê bît, wekî xelkê xwe bîtin. Xerîb nabîtin ji xelkê xwe. Çunku pêxember wesa bû di nav xelkê xwe de. Kesê nezanî Muhammed sa eke êkê xerîb hatiba dibêjtê eyne Resûl, kîşke pêxemberê Xwedê Teala ew da îşaret yan sahabe dibêjin ê henê ye. Da çî te de. Zêdetir nezanî yanî çi tiştê xas nebû, cilkekê taybet nebû pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem de bikete ber xwe. Ca ji ber hindê gelek cara sunnetê em xelet tê digihîn. An ew ê dibêjte me bi diristayî nabêjte me nesî wergirîtî herfî ne sehketê waqi çawa bû ji ber çi bû eger çi bû ji ber hindî geleka fere însan baş ew ê dî biketin. Yanî tê gerek pisyar ke erê zekat el mal em şêm deyne cam'a an ne. Erê tu çê bideye camê. Her sal jî em bêjin û di her bêjin jî. Waqi gelekê ferq e gelî xişk bira. Eger zekatê malî Emrîka û Ewropa û ew dewletê bisilman minority tê de, eqellî ye ne gelek. Eger eger zekat nedabane mizgeftê xwe mizgeftek nedibû li çi erda ji derveyî welatê bisilman. Yanî Îslam ne berfireh nedibû, belave nedibû. Piştîngê fî sebîlillah ya am e. Tu neşêy texsîs bikey. Yanî heke tu bihêy sehkê meselen got hemiya digotî fî sebîlillah behsê cîhadê bû. Rast e behsê cîhadê bû tu wextê pêxemberî de aleyhî selatu weselam. Erê ji wextê pêxemberî aleyhî selatu weselam xeyrî cîhadê tiştekê dî hebû? Jiyana pêxemberî erê mirtahiyek pêxemberî aleyhî selatu weselam xwe dît. Manê hemî gava her sal tu sehkê bixîne sîreta pêxemberî, her sal sê çar cara şer bûrin re xwe dûrêt wî. Heta pêxember mîrî û çû ewê dî Museylem el Kezab û Eswed el Ensî murted bûn û dijî pêxemberî rabûn careka dî ve. Ebû Bekir jiyana wî xirit di şerê murted da ve çû. Ew di wextê Umerî de ji nîv futuhat berfireh bûn gehişte Şamê û gehişte Iraqê û berfireh bû welatê musulmana. Bes berexedê wextê pêxember çi dikir? Manê her ew beytilmal malê zekatê rêk vedikirin. Heke erdekî av nebû, bîr bû an kolan tişt yanî şûl û xizmetê di xelkî pê tê hatine kirinê. Ca ji ber hindê gelî xişk û bira, divê tu bizanî xayet jê çi ye ew mal û ji ber çi ye Xwedê Tealayê danî. Ji ber hindê gelî xişk û bira gelek gelek kafer e. Însanê misilman Van şeva ji xwe nebed, berî hemî tişta. Taet û îbadetî bo xwe bike, tewbe û îstîxfar e. Eger berînî ke hinde kêmasî me kiribin, teqsîrî me kiribin van 22 şeva de ev şevêt mayî bo xwe bike. Ya dîtir, bizane Xwedê Teala heqekî kiriye di malê te de. Yanî heke parê te hesêb ke, heke nîke yanî zêr evî dê edmêm axir car min pirsyar kir gotî 56 ½ e, bêje bila 57 jî bît. Heke tu fî bikey Nêzîkî 4600, 700 dolareke dikevin. Yanî heke te 4600, 700 dolar hebin, bêje 4500 wê ve te hebin, divê tu zekata xwe bidey. Divê tu hisêba zekata xwe bikey, zekatê ji malê xwe bîniye der. Eger te zêr hebîtin ma divê tu zekatê bîniye der. Baştirîn tişt gelê xişk bir. Heke em hisêb bikeyn em hemî evê li vêrê. Heçiyê tê dibe, wela seyda min zekata hey, bes min vêt firêke me Kurdistanê. An fireke me erdekê dî, an ez wextê çim dî bim. Zekat malê Xwedê Teala ye, malê te de tivê tu bîniye der, bideye ew sinfê Xwedê Teala gotî. Wextê tu hiciz key wî malî, tu zîka nedey, Xwedê neket emelekê li te bihêt dê ser te hisêb bîtin. Divê zîka tu ji malê xwe bîniye der. Ya dîtir, kîj fertir e? Tu îmana xelkî ragirî an tu feqîrekî têr key? Eger ew feqîr Xwedê neket, ya Rebî tu hemiya têr key û kesê tengav nekey, hekeş birsa de bimrîtin, înşallah ehlê beheştê ye. Ew xelkê rex û dûr a gunehbar in, çiku heke hebîtin û harîkariyê wî nekirbî. Bes eger ez û tu li vêrê, eyalê me tûşî kufrê bû çiku me çi bû nekir, Kîş meztir e? Eve dê çite beheştê. Dê ji rast e ji birsa de mirî bes dê çite beheştê. Bes kurê min û kurê te, kiça min û kiça te çiku tûşî kufrê bûn dê çine cehnemê. Kîş meztir e? Û xêra kîşkê meztir e? Tu îmana van mirova biparêzî an mirovekî têr key? Qiyas bike bo xwe paşî kî hisêb ke. Şerma hindê neke wellahî mirovêt min in min divêt harîkariya wan bikem. Zekatê dê bo firê ke. Eyalê xwe dê çi lê key? Ew musulmanê li vî welatî dê çi lê key? Xwedê Teala da te berî hemiya ew meslehetê vî welatî de hey biqetîne paşkê here cihekê dîtir. Zekat û zekatil fitir hemî fuqeha dibêjin. Hindî ew cihê tu lê pêtivî pê hey naçêbî tu beye erdekê dî. Hingê dê beye erdekê dî wextê mihtacî pê nîne. Be çiku mirovê wî êdî qenaetê bixwe. Wella seyda feqîrê li vêrê nîne. Wella feqîrê te heye. Çawa feqîr nîne? Pa biçî tu keyexar çi ye ber dergehê Fudustama. Ew ê êkî di mal da şûl ket ev rûke em hemî zanê tiştê giran bî. Ew ê êkî di mal da şûl ket dişê xwe bi xwe dan ket. Hemî divêt em hemî hesabata bikin gelê xişk yê heyn û tu mihtacê heyn û feqîrê heyn. Ji ji ber hindê gelê xişk bira divêt ewilî em hesêba hindê bike hesêba xwe bikin. Musulmanê divêrê, pêtiviyêt wan, mihtacêt wan şinî biçîne erdê dîtir. Ji ber hindî geleka fere, da tu malê xwe bi derêxî û bizanî di kîrê de mezêxî bi xêrtir e. Ewê bike da Xwedê Teala xêrê te binvêsît. Eqûlu qewlî hada westexfirullaha lî welekum festexfiruh feya fewzel mustexfirîn. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما ثم أما بعد. Berî em yek tişta gelek ji berê xutba xwe bidî ma hîk bînîn. Înşallah eger Xwedê Teala hez biketin subehî wê ve dê para bo mizgeftê kom keyn. Vêca her yekê zekat bît, sedeqe bît, xêr bîtin parê xwe hazir biketin. Mesrefa mizgefta xwe bînte der û tu zanî me gelek projeyê li ber sîngê xwe merdane bin, dil fireh bin gel mizgefta xwe Rabbil Alemîn ber destê te we fireh biketin. Inshallah from tomorrow Saturday night we will start our fundraising for the masjid inshallah. Inshallah prepare yourself when you come to the center. Her hosa Eid cejna Remezan inshallah 21 heyvê ye roja eyniyê ye dê kevî te di xutbê de. Ca ji ber hindê dê du xutba keyn xutba ewilî dê saet 7 bît û yanî îhtîmala baran bîtin lewa em neşên muqberê de bikin muhim bes yanî me ser wî esasî danaye vêre heke xweştir bît belkî biçîne vir bes muhim dê li vêrê bîtin saet 7 bît nivêja ewilî û nivêja duwê dê saet 9 bît û xutbe çunku ew kesê negehişt bigê çi wan xutbe tivêt xutbe hebîtin dê saet 1 xutbe hête gotin yani nivêja cejnê ya ewilî dê saet 7 bît ya duwê saet 9 bît و نویجا خطبه دي ساعت 1 بيت بعونه تعالى. إن شاء الله Eid will be on Friday, April 21st. We will pray at Salah ad-Din Center. The first prayer will be at 7 a.m. and the second prayer will be at 9 a.m. And also we will have the Friday khutbah. It will be at 1 p.m. بعونه تعالى. Zakat al-Fitr, $12 per person. Inshallah, pay it during those days. The faster the better to give it to the needy people. Her hosa fitre 12 dolarن هندی زیتر مروف این تدر ادوان شوا دا بری نگهت عیده دا خود تعالى خيرا هوا تدا بنفسيت. أقول قولي هذا وإن الله قد أمر بأمر عميم فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه فقال وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم تقبل منا صيامنا وتقبل منا قيامنا وتقبل منا صلاتنا وتقبل منا تلاوتنا وتقبل منا دعاءنا واجعلنا عندك من المقبولين يا رب العالمين. اللهم اجعلنا وذرياتنا ممن يقيمون الصلاة يا رب العالمين. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آمين اللهم آمين اللهم آمين. وصل اللهم على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول حي على الصلاة حي على الفلاح. لا حول ولا قوة. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. لا لا. استووا استقيموا تراصوا اعتدلوا. صفة خراس الرحمن الودود. أعوذ بالله السميع العليم. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله استغفر الله استغفر الله. اللهم انت السلام. Gelek ji we re înşallah Rabbil Alemîn taet û îbadetê we qebîl biket. Wekî me got înşallah ji sibehî wê ve dê fundraising dest pê ket para bo mizgeftê kom bikin. Înşallah xwe hazir bikin. Înşallah from tomorrow Saturday night we will start our annual fundraising for the end of the Ramadan for the operation of Salahuddin Center. Her wisa Eid will be on Friday, April 21st. We will pray at Salahuddin Center. The first one will be at 7 a.m. and the second one will be at 9 a.m. And Friday prayer khutbah, inshallah, will be at 1 p.m. We will have just one khutbah. Inshallah nivêja Eidê dê ya ewilî saet heftê keyn spêdê ya duwê saet nehê dê keyn û xutbe dê êk xutbe hema hebîtin dê saet êk bîtin heke Xwedê Teala siket. Zekatul Fitr 12 dolar in bo neferî hîn şên va roja biden berî eyniyê da ewî dî xêra hewa tê da pêde nivês inşallah. Zekatul Fitr 12 dollar per person. Salahuddin Center will collect Zekatul Fitr inşallah and give it to the needy people. Box el vêrê sindoq el vêrê hîn şêm kenet wera de inşallah. A box is there, you can give it to there or take it to there. Saturday and Sunday we will have collective iftar. Şembî û yekşemba inşallah fitare dê hebîtin. Evê şembiyê mala rehmetî Hecî Ixmîrî ya sponsor kirî dê şîvê în nevêrê fitarê. Xwedê Teala inşallah xêra wan bimvêsîtin û rehmê bi miriyê wan bibetin û efî û azeket ehlê beheştê hisêb biket. Ya Rabbî tu rehmê bi wî û miriyet me û miriyet hemî bisilmanan bibey hemiya efî û aze bike. Xwedê xêra wan bimvêsît. Rabbil Alemîn wana biparêzît inşallah û ji hemiya qebîl biket ew kesêt înan dîn hetanî ke Rabbil Alemîn bereketê bixtet mal û eyalêt wan xêrê û midiyêt wan bît Xwedê Teala eyalê wan biparêzît. Mizgefta xwe jî ji bîr neke inşallah heyva xêr û bereketê ye Merdînî harîkariya mizgefta xwe bikin Rabbil Alemîn ber destê hewa fireh biket û eyalê hewa parêzît ya Rabb.